100 ans dans la peau de l'esclave, et juste après 100 ans de plus. 100 ans dans la peau de l'esclave et juste après 100 ans de plus. On pourrait s'en tenir à cette phrase laconique pour capter l'esprit et la lettre du texte qui porte cette chanson, décoiffante de frugalité mais ô combien sublime de ses profondeurs, du grand poète de la chanson française contemporaine. Une guitare, quelques accessoires et voilà que la magie de la folk made in Cabrel opère sous la voix toute langoureuse d'un chanteur passablement déchaîné, engagé comme souvent et cette fois c'est pour la cause des Noirs. Cabrel en furie, mais jamais dans la vulgarité. Le sujet, l'esclavage, est grave, mais inutile d'en rajouter à l'animosité. Cabrel sait qu'il a la plume suffisamment tranchante et le verbe pointu pour faire mal. Son discours détonne comme sa musique transperce, pas le moindre mot déplacé, même quand il s'insurge avec force contre la pire des horreurs de l'histoire de l'humanité et dénonce le déshonneur imposé au peuple noir. Il est si pudique Cabrel à se faire soupçonner d'être un peu convenant et politiquement correct qu'il en vient à dénicher dans sa besace un euphémisme tout à lui pour décrire en une phrase 6 siècles d'esclavage doublé d'une longue période de conquête coloniale avec son lot de victimes. Chez Cabrel, 100 ans et 100 ans de plus, c'est la description d'une temporalité qui rend le mieux compte de l'idée d'éternité, de ce qui tarde à s'estomper malgré le temps qui passe. C'est l'instrument stylistique qu'il mobilise pour dire l'interminable, l'insupportable cycle d'asservissement du noir, sa fongibilité érigée en règles et principes fondateurs d'un système capitaliste qui pille au noir et bouffe du nègre. Les noirs dont parle Cabrel sont en réalité ceux qu'évoque Fanon dans Les Damnés de la Terre, ces êtres réduits à chercher des miettes sous les tables, dit Cabrel, avant que les blancs ne marchent dessus, ceux qui dorment sur des paquets de planches et ne chantent que le dimanche, elle que l'on achète et lui que l'on donne, ces hommes et femmes nés avec la peine maximum, interdits du reste des hommes, cherchant le bleu hypothétique de l'ancien royaume. Bien rouge est le sang de ces Africains sur le coton de cette Amérique que l'on dit belle démocratie, ironise Cabrel, en concluant la douloureuse énumération de ces fresques hideuses et nombreuses qui décrivent l'esclavage dans ce qu'il peut avoir d'horrible. Des mots, des images et des couleurs pour décrire la condition nègre dans toute sa laideur. 100 ans de plus, c'est la parole d'un homme blanc, impressionné par l'épopée des peuples noirs, si coutumiers de l'adversité, accoutumés à la méchanceté, brimés à sang dans les plantations de coton d'Amérique, humiliés de Gorée aux confins des terres occidentales, ils ont pourtant su s'inventer un destin et féconder l'histoire des grandes nations. C'est eux qui ont fait, rappelle Francis avec insistance dans le refrain de sa chanson, parce qu'ils ont contribué à leur manière à écrire les plus belles pages de la grande tradition des arts d'Amérique et d'Occident, héritier lui-même de la country music, fils spirituel de Bob Dylan, prix Nobel de littérature 2016, Francis Cabrel dit l'hommage, tout en poésie, aux esclaves qui ont offert à la postérité ce que le blues a eu de mieux. Son House, Charlie Patton, Blind Lemon, que de seigneurs noirs de l'art musical, ressuscités et introduits au panthéon de l'humanité par Cabrel, un blanc, un humaniste tout simplement. 100 ans de plus, c'est aussi l'histoire d'une rencontre presque improbable, inattendue pour le moins, mais si forte de sens. Pascal Lokwakanza, invité surprise en fin de chanson pour donner de la voix et prêter la touche africaine qui manquait à faire de la chanson de Cabrel un chef-d'œuvre artistique. C'est Lokwa qui a l'insigne honneur de boucler la boucle d'une voix vibrante comme venue d'un lieu lointain, des forêts sacrées d'Afrique peut-être, poussant un cri d'espoir, annonciateur d'un jour nouveau. Lokwa dit des mots en lingala sur une chanson de Cabrel le français, né d'une famille d'origine italienne. 100 ans de plus, ce n'est pas qu'une chronique au vitriol sur l'esclavage, c'est aussi l'espérance et l'espoir d'une fraternité humaine entre blancs et noirs, retrouvée et magnifiée par les soins d'un auteur génial.